Amén. Amén. Super. ¿Cómo están mis queridos hermanos? Es una bendición poder compartir con ustedes esta mañana. Es ist ein Segen, dass wir heute diesen Morgen zusammen verbringen dürfen. Siempre me siento como un artista con este micrófono. Und ich fühle mich immer wie ein Künstler mit diesem Mikrofon. Pero bueno, en los cultos en español la semana pasada hemos comenzado una nueva serie de sermones. In den spanischen Gottesdiensten haben wir letzte Woche mit einer neuen Predigtreihe begonnen. Que está titulada como Intimidad con Dios. Und der Titel ist Intimität mit Gott. Que va a aparecer o acá, depende si están en la iglesia o viéndolo desde la televisión. Und es wird jetzt entweder hier oder da erscheinen, je nachdem, ob ihr gerade in der Kirche sitzt oder vor dem Fernseher. Aquí una aclaración que hago cada vez que predico. Los errores de traducción son míos, no de Cristín en la presentación. Amén. Und muss etwas sagen. Ich glaube, ich kann das nicht unterschreiben, aber er sagt, die Übersetzungsfehler, das sind meine Fehler, also seine Fehler und nicht meine. Ja. Mal schauen. El desafío de esta serie de sermones, el propósito específico de cada predicación que estamos teniendo en los cultos hispanos desde el 2 de enero hasta el 24 de abril es... Das Ziel von unserer Predigtreihe, die wir seit letzter Woche bis zum 24. April haben wollen, ist, que las personas que escuchen se sientan motivados a buscar más de Dios. Dass die Leute, die das hören, motiviert werden, mehr von Gott zu suchen. Para lograr ese objetivo, vamos a utilizar la vida de algunos personajes bíblicos para ayudarnos a alcanzar nuestra meta. Und dafür werden wir uns jetzt im Laufe der Zeit ein paar unterschiedliche Personen aus der Bibel anschauen, die uns da ein Vorbild sind. La semana pasada en el culto hispano partimos con Adán. Esta semana vamos a ver a Enoc. Letzte Woche haben wir angefangen mit Adam und diese Woche wollen wir auf Henoch schauen. Pero antes de entrar al texto bíblico, permítanme definir un poco qué es intimidad con Dios. Und bevor wir jetzt in die Bibel schauen, möchte ich gerne ein bisschen darauf schauen, was ist denn Intimität mit Gott? La semana pasada, en el sermón del culto hispano, mencionamos dos definiciones. Letzte Woche im spanischen Gottesdienst hatten wir zwei Definitionen dafür. La primera, die erste, super. Juan Pérez Porto y María Merino definen la intimidad como la zona abstracta que una persona reserva para un grupo acotado de gente, generalmente su familia y amigos. Sus límites no son precisos y dependen de ciertas circunstancias. Julian Pérez Porto und Maria Merino sagen, der abstrakte Bereich, den eine Person für eine begrenzte Gruppe von Menschen, in der Regel Familie und Freunde, reserviert. Ihre Grenzen sind nicht genau festgelegt und hängen von verschiedenen Umständen ab. Por otra parte, la Real Academia de la Lengua Española dice o define el vocablo intimidad como la zona espiritual íntima y reservada de un grupo de personas, especialmente de una familia. Und die Königliche Akademie der spanischen Sprache schreibt, der abstrakte Bereich, den eine Person für eine begrenzte, das ist noch das Gleiche, dann gucke ich hier, ein spirituell, sehr gut, ein intimer und vorbehaltener geistiger Bereich einer Person oder einer Gruppe, insbesondere einer Familie. De estas dos definiciones, nosotros podemos deducir que la intimidad pertenece a lo más interno o a lo más privado de una persona. Und da können wir erkennen, dass Intimität etwas ist, was im privaten Bereich einer Person, im innersten Bereich einer Person Pero además gehört. Puede incluir a un grupo de personas, a más de un individuo. Aber es kann trotzdem eine Gruppe von Personen mit einbeziehen. En este último caso, la intimidad vendría a referirse al intercambio entre dos o más sujetos de aquello que está reservado a lo más interno del ser de cada persona. Also in dem zweiten Zitat hieß es, dass es zwischen einer oder mehr Personen in einer Beziehung stattfindet. Reservado a lo más interno del ser de una persona. Und
das Innerste einer Person bezeichnet. Ajá. Entonces, la intimidad con Dios sería Also, Intimität mit Gott ist, compartir con Dios lo más interno de nuestro ser Das- y conocer lo más profundo del suyo. dass wir das Innerste unseres Wesens mit Gott teilen und ihn noch tiefer kennenlernen. También dijimos la semana pasada que la intimidad no llega a ocurrir de una forma instantánea y profunda de la noche a la mañana. Und wir haben auch gesagt letzte Woche, dass Intimität nichts ist, was von heute auf morgen passiert. Sí, con el corto tiempo que tengo, la semana pasada lo expliqué en 20 minutos, pero hoy día en uno. No es que yo escucho hoy la verdad de la palabra de Dios y ya soy íntimo con Dios. Und letzte Woche hatte ich 20 Minuten, um darüber zu reden. Heute erkläre ich euch das in einer Minute. Es ist nicht so, dass ich heute das Wort Gottes höre und auf einmal bin ich ganz intim mit Gott. Claro, yo puedo escuchar la palabra de Dios y conocer a Dios y ser cristiano, y sin embargo no tener intimidad con Dios. Ich kann das Wort Gottes hören und daran glauben, Christ sein und erstmal noch nicht intim mit Gott sein. Claro, y antes de tirarme sillas y tratarme maldito hereje, déjenme explicar. Und bevor ihr jetzt mit Stühlen auf mich werft oder mir böse Kommentare ruft, lasst mich das kurz erklären. Resulta que para ser salvo necesitamos un conocimiento específico sobre el carácter de Dios. Und es ist so, dass um gerettet zu werden, dann brauchen wir ein Wissen über den Charakter von Gott. Necesitamos saber que Dios es un Dios de amor y que entregó a Jesucristo para rescatarnos. Weil wir müssen wissen, dass Gott ein Gott der Liebe ist und dass er uns Jesus Christus gesandt hat, um uns zu retten. Y puedo saber eso y entender eso, y con eso me basta para ser salvo. Und ich kann das wissen und ich kann das glauben und sagen, das reicht mir, um gerettet zu sein. Y puedo con eso nacer de nuevo a la vida espiritual. Und ich werde dadurch neu geboren im geistlichen Leben. Sin embargo, en palabras del apóstol Pablo, puedo quedarme como Joel. No durmiendo, sino que como Joel, el hijo de Héctor y Angie que está ahí al fondo. Como bebé. Okay. Ja. Also, und das funktioniert, aber um es mit den Worten von Paulus zu sagen, bleibe ich dann wie Joel, wie ein Baby in meinem Glaubensleben. Ajá, nací de nuevo, soy salvo, pero soy un bebé espiritual. Ich bin neu geboren, ich bin gerettet, aber ich bin geistlich gesehen ein Baby. ¿Qué pasó? Was ist passiert? Dejé de crecer porque no seguí conociendo a Dios. Ich wachse nicht, weil ich nicht mehr von Gott lerne. Porque el crecimiento espiritual se da en conexión con la relación íntima con Dios. Weil geistlicher Wachstum, der findet da statt, wo wir eine intime Beziehung mit Gott suchen. Yo puedo ser cristiano, pero ser un bebé espiritual. Ich kann Christ sein und ein geistliches Baby sein. ¿Y dónde estuvo la falla? Und wo ist das Problem? Ja, das Problem ist, el problema está en que no me dediqué a invertir más tiempo en conocer más de Dios. Solo conocí un aspecto de la vida espiritual. Das Problem ist, dass ich es verpasse, meine Zeit dafür zu verwenden, mehr von Gott zu erfahren. Und ich kenne nur diesen einen Aspekt von ihm. Al pasar el tiempo y al experimentar más de Dios, nosotros vamos encontrando más razones para confiar en Dios. Mit der Zeit, die vergeht und in der wir Gott besser kennenlernen, werden wir mehr und mehr Gründe dafür erleben, warum wir Gott vertrauen können. Y la confianza en Dios, en otras áreas que no sean la salvación, por ejemplo, se construye en una relación de intimidad con Dios. Und das Vertrauen auf Gott in anderen Bereichen, nicht nur auf unsere Errettung bezogen, das wächst in der Intimität mit Gott. Por ejemplo, Zum Beispiel,
Yo conocí a mi esposa, bueno, para hacerla corta, yo conocí a mi esposa en un colegio donde los dos trabajábamos. Ich habe meine Frau kennengelernt, okay, ich mach's kurz. Ich habe meine Frau kennengelernt in einer Schule, wo wir beide gearbeitet haben. Y yo la conocí a ella y bueno, no el primer día, pero la primera impresión que tuve de ella es que es una excelente profesional en su área. Und ich habe sie kennengelernt und den ersten Eindruck, den ich von ihr hatte, ist, dass sie auf professioneller Ebene exzellent ist in dem, wo sie arbeitet. Ajá. Y yo podía confiar plenamente en Salomé cuando se trataba de psicopedagogía. Und ich konnte perfekt auf Salome vertrauen, wenn es um unsere Arbeit ging. Pero yo no sabía si podía confiar en ella como persona. Aber ich wusste nicht, ob ich auch als Person auf menschlicher Ebene auf sie vertrauen konnte. Sabía que era una excelente profesional, pero no sabía si era honesta y si era transparente con las personas. Ich wusste, dass sie in ihrem Beruf exzellent ist, aber ich wusste nicht, ob sie ehrlich ist, ob sie transparent gegenüber den Personen ist, mit denen sie zu tun Con hat. el paso del tiempo descubrí que es la mujer más maravillosa que existe en todo el planeta. Und mit der Zeit habe ich natürlich gelernt, dass sie die wunderbarste Frau, die auf der ganzen Welt existiert ist. Aún por sobre mi madre. Sogar mehr als meine Mama. Y eso es difícil de decir. Und das ist schon ganz schön schwer. Y puedo confiar plenamente en ella. Und ich weiß, dass ich ganz auf sie vertrauen kann. Pero ¿cómo llegué a tener esa confianza en mi esposa? Aber wie bin ich dahin gekommen, dass ich dieses Vertrauen in sie habe? ¿Cómo? Wie? No es retórica, es para que me contesten. ¿Cómo? Que tenían tiempo juntos. Invirtiendo tiempo juntos para conocernos más. Also wir haben Zeit miteinander verbracht, um uns besser kennenzulernen. Buscando intimidad con ella. Ich habe Intimität mit ihr gesucht. Y no solamente quedándome con lo que ya conocía de ella. Und ich bin nicht da stehen geblieben bei dem, was ich schon von ihr wusste. Con Dios es lo mismo. Und mit Gott ist es das Gleiche. La forma en que nosotros llegamos a conocer, a confiar más en Dios, es teniendo mayor intimidad con Él. Um dahin zu kommen, dass wir Gott mehr und mehr vertrauen, brauchen wir mehr Intimität mit ihm. Bueno, habiendo ya definido eso, vamos al texto bíblico. Und jetzt haben wir viel Definition gehört, aber jetzt gehen wir zum Bibeltext. Ok. Next, bitte. Ya, super. Vamos a hablar de Enoc. Wir werden über Henoch sprechen. Por favor, leamos el capítulo 5 del libro de Génesis, Und wir lesen aus 1. Mose 5, que dice así, desde el verso 18 en adelante. Si la pone la próxima, está en alemán. und ab Vers 18 heißt es folgendes. Ajá. Next, bitte. Me faltó el aparatito. Mir Ah, fehlt ja, mein ist Pointer. Vivió Jared 162 años y engendró a Enoc. Y vivió Jared, después que engendró a Enoc, 800 años y engendró hijos e hijas. Y fueron todos los días de Jared 962 años y murió. Vivió Enoc 65 años y engendró a Matusalén. Y caminó Enoc con Dios, después que engendró a Matusalén 300 años y engendró hijos e hijas. Y fueron todos los días de Enoc 365 años. Caminó pues Enoc con Dios y desapareció, porque le llevó Dios. Vivió Matusalén 187 años y engendró a Lamec. Y vivió Matusalén, después que engendró a Lamec, 782 años y engendró hijos e hijas. Y fueron pues todos los días de Matusalén 969 años y murió. Amén. Jered war 162 Jahre alt, als sein Sohn Henoch geboren wurde. Jered lebte nach Henochs Geburt noch 800 Jahre und bekam weitere Söhne und Töchter. Er starb im Alter von 962 Jahren. Henoch war 65 Jahre alt, als sein Sohn Methuselah geboren wurde. Henoch führte sein Leben in einer engen Beziehung zu Gott.
Nach der Geburt Methuselachs lebte er noch 300 Jahre und bekam weitere Söhne und Töchter. Henoch wurde 365 Jahre alt. Nachdem er in enger Beziehung zu Gott gelebt hatte, war er plötzlich nicht mehr da, denn Gott hatte ihn von der Erde weggenommen. Methuselah war 187 Jahre alt, als sein Sohn Lamech geboren wurde. Methuselah lebte nach Lamechs Geburt noch 782 Jahre und bekam weitere Söhne und Töchter. Er starb im Alter von 969 Jahren. No sabemos mucho sobre Enoc, Wir wissen nicht viel über Henoch. solo que vivió 365 años, Wir wissen, dass er 365 Jahre gelebt hat, fue hijo de Jared, dass er Sohn von Jared war padre de Matusalén, und dass er Vater von Methuselah war bisabuelo de Noé, und Uropa von Noah. caminó con Dios y desapareció porque Dios se lo llevó. Und wir wissen, dass er mit Gott gewandelt ist und dann eines Tages verschwunden ist, weil Gott ihn zu sich geholt hat. Es interesante Und es ist interessant, porque Enoc y Elías forman el exclusivo grupo en la Biblia que dice que no conocieron muerte. weil gemeinsam mit Elia ist er Teil einer sehr exklusiven Gruppe in der Bibel, die nicht gestorben sind. Es una corta biografía, pero potente. Und es ist eine sehr kurze Biografie, die wir von ihm haben, aber sehr intensiv. Su padre vivió 962 años y su hijo vivió 969 años. Und sein Vater, der ist 962 Jahre alt geworden und sein Sohn ist 969 Jahre alt geworden. O sea, Enoc murió siendo un adolescente prácticamente. Und dagegen ist Henoch ja quasi als Jugendlicher gestorben. En la Biblia no aparece mucha más información sobre Enoc y sobre su vida, aunque sí aparece mucha información en literatura extrabíblica. In der Bibel hören wir nicht so viel über Henoch, auch wenn in anderer Literatur außerhalb von der Bibel ganz viel über ihn gesagt wird. En el Nuevo Testamento se menciona en dos oportunidades. Im Neuen Testament taucht er nur zweimal auf. La primera en Judas 14, Das erste ist in Judas 14, que en su primera parte dice, de estos también profetizó Enoc, séptimo desde Adán. und da heißt es, dass von dem auch schon, oder über das auch schon Henoch prophezeit hat, der Nachkomme Adams war. Y eso fue para diferenciarlo de otro Enoc que aparece un poco antes en Génesis. Und da geht es darum, ihn zu differenzieren von einem anderen Henoch, der ein bisschen weiter vorne in Genesis auftaucht. Y la segunda vez que aparece Enoc en el Nuevo Testamento es en Hebreos 5. Und das zweite Mal, dass Henoch auftaucht, ist in Hebräer 5. Si puedes avanzar, next bitte. Es Ja. Hebreos 11, ¿no? No es Sí, 5. perdón. Hebreos 11:5. Hebräer 11, 5. ¿Cuánto dije yo? ¿Ah? Dije al revés. 5:11. Du dijiste Hebreos 5. Ah, no. Hebreos 11:5. Allí dice, por la fe Enoc fue traspuesto para no ver muerte y no fue hallado, porque lo traspuso Dios. Y antes que fuese traspuesto, tuvo testimonio de haber agradado a Dios. Da heißt es, aufgrund seines Glaubens ist Henoch von der Erde weggenommen worden, sodass er nicht sterben musste. Niemand konnte ihn finden, weil Gott ihn weggenommen hatte. Bevor das geschah, hat Gott ihm schon das Zeugnis ausgestellt, dass er Gefallen an ihm gefunden hat. Hay varias cosas muy interesantes en este pasaje, Und wir sehen ein paar ziemlich interessante Dinge in diesem Abschnitt. pero la primera de ellas, que a mí me parece muy interesante, es el tema del capítulo 11 del libro de Hebreos. Aber das allererste, was mir wichtig geworden ist das Thema, in dem es auch im ganzen Kapitel 11 in Hebräer geht. El tema del capítulo 11 del libro de Hebreos es Das Thema von Kapitel 11 im Buch Hebräer ist la fe, der Glaube. en lo que algunos han llamado la galería de la fe.
se habla de varias personas que han vivido a lo largo de toda la era cristiana. Und es gab Leute, die haben das schon die Galerie des Glaubens genannt, dieses Kapitel, weil es um viele Leute geht, die einen festen Glauben in Gott hatten. Y además de reconocidos personajes del Antiguo Testamento que agradaron a Dios como producto de la fe que tenían. Und es werden Leute genannt aus dem Alten Testament, die Gott gefallen haben. Und das ist ein Resultat ihres Glaubens. Y de hecho, el versículo 6 del capítulo 11 dice, Und so sagt Vers 6 in Kapitel 11, dice, sin fe es imposible agradar a Dios. wer nicht glaubt, für den ist es unmöglich, dass Gott an ihm Gefallen findet. Y cuando miramos el contexto inmediato de este texto, nos topamos con el versículo 5. Und wenn wir den Kontext davon anschauen, dann kommen wir wieder auf Vers 5 zurück. O sea, dice, sin fe es imposible agradar a Dios, pero de lo que estuvo hablando inmediatamente antes era de Enoc. Und da heißt, wenn es dann heißt, dass es ohne Glauben unmöglich ist, Gott zu gefallen, dann schauen wir wieder zurück auf den, um den es davor geht, nämlich Henoch. Yo entiendo que lo que está enseñando el libro de Hebreos es que fue la fe lo que llevó a que Enoc agradase a Dios. Und auf einmal sehe ich, dass es der Glaube war, der Henoch dahin gebracht hat, dass er dieses Zeugnis von Gott bekommen hat, dass er ihm gefallen hat. Y lo que lo llevó a tener testimonio de haber agradado a Dios. Und er bekommt eben dieses Zeugnis von Gott, dass Gott Gefallen an ihm gefunden hat. El texto dice que sin fe es imposible agradar a Dios. Der Text sagt, ohne Glauben ist es unmöglich, Gott zu gefallen. Y también dice que Enoc agradó a Dios. Und er sagt auch, dass Gott an Henoch Gefallen gefunden hat. Por consecuencia, Enoc tuvo fe. Also die Konsequenz ist, Henoch hat geglaubt. Pero claramente una fe que es extraordinaria, una fe que no es normal. Also er hat einen Glauben, der außergewöhnlich ist, der nicht normal ist. Porque en el versículo siguiente habla de Noé. Und im folgenden Vers dann geht es um Noah. Y dice de Noé que por la fe construyó un arca. Und es heißt über Noah, dass er aus Glauben heraus eine Arche gebaut hat. Cuando, según los teólogos, es posible que ni siquiera hubiesen sabido que era la lluvia. Und das in einer Zeit, in der, so sagen sogar viele Theologen, er nicht mal gewusst hat, was denn überhaupt Regen ist. Y Noé construye un gran barco Und er hat ein großes Schiff erbaut para un diluvio que se venía, für ein Unwetter, das hätte kommen sollen, que él no sabía cuándo. von dem er gar nicht wusste, wann. Pero contra todo sentido común lo construye. Aber gegen alle menschliche Vernunft hat er dieses Schiff gebaut. Por lo tanto, la fe de Enoc tiene que haber sido parecida a la de Noé. Und der Glaube Henochs wird hier auf eine ähnliche Ebene gestellt wie der von Noah. El libro de Génesis nos dice exactamente qué significa que Enoc caminó con Dios. No. No. Que Enoc, el libro de Génesis no dice no dice. qué significa, ya, Listo. Entschuldigung. Also das Buch Genesis, das beschreibt nicht im Detail, was es bedeutet, dass Henoch mit Gott gewandelt ist. Sin embargo, la traducción interconfesional de la Biblia al español da una alternativa de traducción. Aber trotzdem sagt oder gibt uns eine andere spanische Bibelübersetzung eine Idee davon, was es bedeuten kann. Lo traduce como: Enoc vivió de acuerdo a la voluntad de Dios. Sie übersetzen es nämlich im Folgenden. Sie sagen, Henoch hat nach dem Willen Gottes gelebt. Y luego al pie de página pone un comentario. Und unten auf die Seite haben sie einen Kommentar geschrieben. Y dice: esta metáfora, caminar con Dios,
sugiere que Enoc tuvo a Dios como compañero de camino. Und sie sagen, diese Metapher für den Begriff mit Gott zu wandeln, heißt, dass Henoch Gott als seinen Weggefährten auf seinem Weg hatte. Que vivió en intimidad, en íntima amistad con él y que le fue enteramente leal. Und dass er in intimer Freundschaft mit ihm gelebt hat. Entonces podemos ir construyendo una idea de lo que significa que Enoc caminara con Dios y que tuviera testimonio de haber agradado a Dios. Also können wir auf die Weise eine Idee davon bekommen, was es heißt, wenn Henoch mit Gott gewandelt ist und wenn er Gott gefallen hat. En su caminar diario, Enoc depositó su confianza completa en Dios Auf seinem täglichen Lebensweg hat er sein Vertrauen ganz in Gott gesetzt. y se entregó por fe a obedecer todo lo que Dios le decía. Und durch den Glauben hat er sein Leben hingegeben, auch dahin alles zu befolgen, was Gott ihm gesagt hat. Y por supuesto, yo estoy seguro que si pregunto cuántos confían en Dios, aquí va a haber un amén. Und ich bin sicher, wenn ich jetzt frage, wer von euch glaubt an Gott, dann werde ich sicher ein Amen von euch hören. Mi pregunta es, si al final se escribiera un libro sobre nuestra historia, Aber würde über unsere Geschichte am Ende unseres Lebens ein Buch geschrieben werden? ¿alcanzaríamos el mismo testimonio que Enoc? Würden auch wir so ein Zeugnis bekommen, was Henoch bekommen hat? La Biblia diría de Julian, y Julian caminó con Dios. Würde die Bibel über Julian sagen, und Julian ist auf Gottes Weg gewandelt? Oder Diría mit Gott Joel gewandelt? caminó con Dios. Würde die Bibel sagen, Joel ist mit Gott gewandelt? Porque el capítulo 5 de Génesis tiene muchos nombres. Das Kapitel 5 in Genesis zählt eine Menge Namen auf. Tiene la historia de muchas personas, Es erzählt die Geschichte von vielen, vielen Leuten. pero solo de uno dice que caminó con Dios. Aber nur von einem einzigen sagt die Bibel, dass er mit Gott gewandelt ist. Pero no se dice qué hizo. Und es wird nicht mal gesagt, was genau er getan hat. Después sabemos que no sabemos nada. Also am Ende wissen wir, dass wir nichts wissen. De Noé sabemos que construyó el arca. Von Noah wissen wir, dass er die Arche gebaut hat. De Moisés sabemos que renunció a llamarse hijo de la hija del faraón. Rey de Von Egipto. Mose wissen wir, dass er Sohn der Tochter des Pharao geworden ist. Pero de Enoc solo sabemos que agradó a Dios. Aber von Henoch wissen wir einfach nur, dass Gott Gefallen an ihm gefunden hat. Alguien comentó que Jemand hat mal gesagt, dass es muy probable que Enoc recibiera una promesa de Dios y caminara toda su vida confiado en esa promesa. es ziemlich wahrscheinlich ist, dass Henoch vielleicht einfach ein Versprechen von Gott bekommen hat und sein ganzes Leben lang in dem Vertrauen auf dieses Versprechen gewandelt ist. Espero que todos los que estamos en la sala seamos cristianos, hayamos nacido de nuevo. Und ich gehe davon aus, dass die wir heute hier sind, dass wir Christen sind, dass wir von Neuem geboren sind. Y si hay alguien que aún no es cristiano, no rinde su vida a Cristo, este es el momento de hacerlo. Und wenn es jemand nicht ist, dann darf er das sein in dem Moment, wo er sein Leben Jesus hingibt. Pero para los que somos cristianos, Und für uns, die wir Christen sind, la pregunta es, ¿estás viviendo en una intimidad tal con Dios que eso hace que le creas todo? für uns ist die Frage, lebst du in so einer Intimität mit Gott, dass du ihm in allen Punkten Glauben schenkst? No sabemos qué le prometió Dios a Enoc, Wir wissen nicht, was Gott Henoch versprochen hat. pero sí sabemos que Enoc creyó y permaneció al lado de Dios. Aber was wir wissen, ist, dass Henoch ihm geglaubt hat und dass er an seiner Seite geblieben ist. Que él se preocupó de caminar y agradar a Dios. Und dass er sich darum gesorgt hat, mit Gott zu wandeln und ihm zu vertrauen. Y eso lo logró por la fe.
Und das hat er nur durch Glauben schaffen können. Mi pregunta es, ¿le estás creyendo todo a Dios? Und meine Frage ist, glaubst du Gott in allem? No te pregunto si crees en la obra de Jesucristo que te dio salvación. Und ich frage nicht, ob du an das Werk von Christus glaubst, was er vollbracht hat, um dich zu retten. Te pregunto si tienes tal fe en Dios que si Dios te dice, Anika, deja todo y ándate a China hoy, ¿le crees? Sondern ich frage dich, ob du, auch wenn Gott zu dir sagt, hey Annika, lass alles hinter dir und geh nach China, heute noch, würdest du ihm glauben? No, pero es que tengo que confirmar si Dios me está hablando. Und wir denken dann oft, oh, aber ich muss jetzt erstmal gucken, ob das wirklich Gott ist, der da mit mir redet. ¿Le creerías a Dios? Würdest du Gott glauben? Sí, y lo último, ya va a ir cerrando y no quitarles más de su tiempo. Und einen letzten Punkt, danach will ich euch nicht mehr von eurer Zeit rauben. Al que le cree a Dios, le suceden cosas extraordinarias. Der an Gott glaubt, dem werden außergewöhnliche Dinge passieren. Escuché una vez a alguien que dijo, Ich habe mal jemanden gehört, der gesagt hat, hay dos tipos de personas. es gibt zwei Menschentypen. Hay dos tipos de cristianos, podríamos decir. Es gibt zwei Typen von Christen, um genauer zu sein. Están aquellos a los que les suceden cosas extraordinarias, los que hacen cosas extraordinarias con Dios y por Dios. Da sind die, denen außergewöhnliche Dinge passieren, die ganz außergewöhnliche Dinge mit Gott und für Gott tun. Aquellos que le creen todo a Dios, Da sind die, die Gott in allem glauben. que no importa la edad, donde Dios los envíe, allá van. Die ganz egal, wo Gott sie hinruft, die Donde Dios te envíe, allá vas. genau, egal wo Gott sie hinruft, die dahin gehen. Son aquellos de los cuales recibimos informes misioneros que hay conversiones en masa en África, por ejemplo. Die zum Beispiel nach Afrika gehen und dort erleben, wie sich Menschen bekehren. Son aquellos de los cuales escuchamos que todos los días le testifican a una persona nueva y lo llevan a los pies de Cristo. Die das erleben, wie Personen ihr Leben verändern und an die Füße Jesu kommen. Son aquellos que su corazón vibra con hablar de Jesús al que esté al lado de él. Und es sind Menschen, deren Herz dafür schlägt, von Gott zu erzählen und seine Botschaft weiterzugeben. Ese es el primer tipo de persona. Das ist die erste Gruppe von Leuten. Esos son los Enocs, Und das sind vielleicht so die Henochs unter uns. que de repente desapareció, porque Der- Dios se lo llevó. Und der Henoch, der ist auf einmal verschwunden, weil Gott ihn zu sich geholt hat. Y el segundo tipo de personas o de cristianos Und die zweite Gruppe von Personen oder von Christen, son los que miran mientras a otros les suceden cosas extraordinarias. das sind die zuschauen, wie anderen außergewöhnliche Dinge passieren. Son aquellos que siguen sentados en el mismo lugar donde han estado 15, 20, 30 años. Die an dem Ort bleiben, wo sie schon 15, 20, 30 Jahre sind. Y siguen contando las historias de que escucharon de allá o del otro lado, Und die Geschichten weitererzählen, die sie gehört haben. pero que en realidad no tienen ninguna historia propia que contar. Aber die vielleicht keine eigene Geschichte haben, die sie erzählen. Enoc caminó con Dios y Dios se lo llevó. Henoch ist mit Gott gewandelt und Gott hat ihn zu sich geholt. Muy rápidamente, next, bitte, muy rápidamente, 3 lecciones. Next. La leo en español y tú la lees en alemán. ¿Vale? Listo. No necesitamos una larga vida para agradar a Dios, sino caminar junto a Él, tener intimidad con Dios. Also 3 Lektionen, die wir uns mitnehmen können. Wir brauchen kein langes Leben, um Gott zu gefallen, sondern um mit ihm zu wandeln, um unvertraut mit Gott zu sein.
Ja, ich glaube auch, das soll vertraut heißen. Ok. Enoc vivió 1/3 de la vida de su padre y de su hijo, pero hizo cosas más, le pasó algo más extraordinario que a su padre y a su hijo. Henoch hat genau wie sein Vater und sein Sohn an Gott geglaubt, aber ihm ist etwas, was noch viel Außergewöhnlicheres passiert, wie das, was sein Vater und sein Sohn erlebt haben. Segunda lección, caminar con Dios, tener intimidad con Él, involucra fe. Die zweite Lektion, der Weg mit Gott, die Intimität mit ihm beinhaltet Glauben. Dios le prometió a Noé, no sabemos qué, pero Dios le prometió a Enoc, no sabemos qué, y Enoc creyó. Gott hat Henoch ein Versprochen gegeben. Wir wissen nicht was, aber wir wissen, Henoch hat ihm geglaubt. Eso llevó a que cada día Enoc conociera más de Dios y tuviera una intimidad mayor con Él. Und das hat Henoch dahin gebracht, dass er jeden Tag mehr von Gott gesucht hat und ein intimeres Leben mit ihm gelebt hat. ¿Qué es primero, el huevo o la gallina? Was ist zuerst, das Ei oder das Huhn? ¿Qué es primero, la intimidad o la fe? Was ist zuerst, der Glaube oder die Intimität mit Gott? Si tú no conoces a Dios, si no tienes intimidad con Dios, no le vas a creer a Dios. Wenn du keine Intimität mit Gott lebst, dann fällt es dir schwer, ihm Glauben zu schenken. Pero necesitas fe para buscar más de Dios en intimidad. Aber du brauchst auch Glauben, um mehr Intimität mit Gott zu suchen. Tercera lección. Perdón, tercera lección. Die dritte Lektion. Cosas extraordinarias le ocurren a quienes caminan con Dios, a quienes tienen intimidad con Dios. Außergewöhnliche Dinge geschehen denen, die mit Gott wandeln, die Intimität mit Gott haben. Para terminar, solo quiero plantear algunas preguntas. Und zum Abschluss möchte ich euch einfach ein paar Fragen stellen. ¿Tienes intimidad con Dios? Hast du Intimität mit Gott? ¿Es Dios la primera prioridad en tu vida? Ist Gott die oberste Priorität in deinem Leben? ¿Obedeces su palabra por sobre todas las cosas? Hörst du auf sein Wort mehr als auf alles andere? ¿Anhelas más de Dios cada día? Und willst du dich ihm jeden Tag mehr nähern? ¿Haces aquello que Dios te manda hacer aunque no lo entiendas? Tust du das, wozu Gott dich ruft, auch wenn du es nicht verstehst? ¿Estás viviendo en fe la vida que se te ha concedido? Lebst du im Glauben dein Leben und das, was Gott dir gegeben hat? Como dijimos la semana pasada, si respondes a una de esas preguntas con un sí, preocúpate. Und wenn du jetzt auf eine dieser Fragen mit einem Ja antwortest, dann solltest du dir Sorgen machen. Porque lo más probable es que no tengas intimidad con Dios. Weil vielleicht hast du dann noch nicht diese Intimität mit Gott. Porque aquel que tiene intimidad con Dios nunca es suficiente. Weil ich glaube, wenn wir Intimität mit Gott haben, dann wird uns das nicht genug sein. Porque aquel que conoce a Dios sabe que hay demasiado de Dios que no conoce. Wer Gott kennt, der weiß, dass es so viel von Gott zu entdecken gibt, dass wir ihn eben noch nicht kennen. Entonces le preguntas a alguien que tiene intimidad con Dios, ¿tú tienes intimidad con Dios? Y te dice, no, no lo suficiente. Also wenn du jemanden fragst, der wirklich in einer intimen Beziehung mit Gott lebt, lebst du in einer intimen Beziehung mit Gott, dann wird er dir sagen, nee, eigentlich ist es noch nicht genug. En cambio, le preguntas a alguien que no tiene intimidad con Dios, ¿tienes intimidad con Dios? Sí, sí, sí. Und vielleicht, wenn du dagegen jemanden fragst, der keine Intimität mit Gott lebt, hast du Intimität mit Gott? Dann wird er dir sagen, ja, ja, natürlich, das habe ich. ¿Cuál eres tú? Wer bist du? ¿Necesitas más intimidad con Dios o ya estás satisfecho con tu intimidad con Dios? Brauchst du eine intimere Beziehung mit Gott oder bist du schon zufrieden mit dem? ¿Te están pasando cosas extraordinarias por seguir a Dios? ¿O estás viendo cómo los demás hacen cosas extraordinarias al seguir a Dios? Passieren dir außergewöhnliche Dinge auf deinem Weg mit Gott oder schaust du nur den anderen zu, wie ihnen außergewöhnliche Dinge passieren? Lass uns beten. Oremos.
Sí, Padre, en el nombre de Jesús te damos muchas gracias por tu palabra, por lo que tú nos hablas, Señor, porque tú eres tan bueno y tan lindo con nosotros que, Señor, tú nos hablas a tiempo y fuera de tiempo, dice tu palabra. Te pido en el nombre de Jesús, Señor, que tú nos llenes, que tú nos guíes con tu Espíritu Santo para anhelar más de ti, para desear más de ti, para ir más profundo en ti. Enséñanos, Señor, a buscarte, enséñanos a desearte y pon en nosotros, Señor, ese fuego de tu Espíritu Santo que nos consuma, que nos haga arder de pasión por ti, por tu palabra, por la intimidad contigo. Bendigo a cada una de las personas que ha escuchado esta tu predicación, Señor, y te pido que tú, Señor, ministres nuestras vidas y nos sigas hablando durante la semana. En el nombre de Jesús, amén. Dios los bendiga. Muchas gracias, Cristina. Gott segne euch.